bukan virus mematikan yang kayak COVID. Kalau terinfeksi, itu kayak kena flu pada umumnya. Jangan-jangan COVID part 2. Batuk gak sembuh-sembuh, apalagi dengar virus HMPV udah mulai merebak dan tiap hari hujan deras gini. Duh, bisa jadi COVID part 2 nih. Batuk gini gak boleh dibiarin, apalagi kalau kerjaan lagi banyak-banyaknya. Semua aktivitas bisa kehambat. Apalagi takut banget kalau batuknya nular ke anak dan keluarga. Untungnya aku rutinin senam tipis-tipis kayak gini, soalnya bagus banget buat daya tahan tubuh. Enak banget loh, setelah rutin senam jarang sakit dan batuk. Dan satu lagi, kalau batuk beli aja Comix Herbal di Alfamart dan Indomaret. Tinggal potek dan minum. Kandungannya bagus banget, ada daun lagundi dan jahe merah yang dapat meredakan batuk dan meningkatkan daya tahan tubuh. Nah, jangan khawatir ya, Comix Herbal ini aman dikonsumsi dan sudah BPOM loh. Gimana guys, kalau mulai batuk langsung potek Comix Herbal aja.